Oni mbita wakalima na inkwira ngabana iboya no ntumukwira yatu ya irao yukuthira ndagai kurita ngwenja pio na murungu na mutharime na itugua tano tena achoge ngwine atobota wetheria nkoroki yau mukwira yuma saindira yo kuma saindira yo ndoka yo kaithingira kana kaka te ona inya agwenjera njwiri ukenja kona bia kurarira kona bia witethia lakini thai tugua iboya sana itu. Kwa majina naitwa Godfrey. Mimi ni mkazi wa hapa Gudune. Nashukuru sana kwa sababu ya kazi mzuri ambayo the MYS ambayo wamefanya hapa Gudune. Actually kutoka tukua na uchaguzi wa governors, sasa pata the best governor in Meru County, the Mutuma Ntwethingia, ambaye amefanya kazi mzuri kupea the MYS kazi, ambayo amefanya kazi mzuri kwa sababu tumekuwa na matatizo ya uchafu katika maeneo yetu ya kama area ya Gudune, Karumo, tukielekea pande za Murere. Tumepata kazi mzuri sana ambayo imefanyika na wa governor, our excellency Mutuma Ntwethingia, ambayo tunamshukuru sana na tunakuwa na matumaini ya kwamba mwaka ujao wa 2027 tutaweza kumpea kura. Tieto riakwa mbita wa Taku Kenneth na onike boko thai burambo biye kuwa amape inkwelwa pio ngwera MYS Meru Youth Service ilapa kubwithia no ntombi nkwelwa sana landona ke kamaketi kake tuka ngundu inkona au ntina bigibie kwara inda ya nde yankaloma ntakene lakini tha inkwa ile thirikari ni chumetie no ntombi ikwenja mutaro yu ne kubwithia mwanka kwatuika tha inyambura yaura ontelo malaminia oni by MYS ikubwithia njira pakwenja mutaro yutulia roi aranda aloma in fact yoke kwa ilia my cameraman ainda aloma mno au lakini kwa tha inte koloma nyoka ilia kwena ngalchete ichiwita poya ku onbenda ochogeria thirikari kwa tha inkatho tamunane Harun turanira kuma Kithi Ward Tigania West constituency aturi Gudune market opposite Gudune police station bere kan kwenda kwira His Excellency the Governor Honorable Isaac Mutuma Ntwethingia bwega no tuwangwire kuruteka i through is patronship yawe ya Meru Youth Service. Your Excellency kura ibwega no tuwangwire rigete kitauni chietu chionde akiros Meru County Gudune rimwe yachio ngukura ibwega no tuwangwire riteka kuna ndire njira inganite au itarira ya lakini mwankaru ari akariba Kithi through Gudune market itukuona gavana wingwine katukwira batu ya antu ba Kithi. We are very grateful ya antu ba Gudune itukuwa ibwega no tuwangwire ritegete na tukwire yaendelea ya maingi kurita ngwe na itukwire itarure yete sisi tuko na wewe kelele nyingi ya ustora ritangwe wethira wembise ngwene na atu itarakinya no tuno batu twaela itukuwa ibwega sisi history utemu mtungi kana kinga bana bara bonte beya bana kurita ngwe kana bathikwa mitaro ikurulugite na Gudune thai clean ina thoko ingi cha Tigania West na Meru County. Marieto ambita wa munene Sami akwira ngabanetu Mutuma Ntwethingia ibwega no tunyabo tumbura drainage bithaira ndimba igraida ruji rwatu ithaira na ntaka ara stage turia lakini nkone ndi drainage ikubwethwa na ntaka eu irari mutarone ikuritwa tutethirwo iruji no ringi kakwenda kwira ngabana iboya na kurita ngui na ura kurita na rite na moyo ya yu Marieto ambita wa Mutebe ngolwa mukari wa Kithi na ndi Gudune au opposite ya Koborithi inkwa ni bwana ntu bangabana wetu no ntu bwa kanya karonete ni bwana ntu bwa MYS National Meru Youth Service ira no ntu bwa ku clean ground environment yetu igethira sawa sawa na itukuwa ni bwega itukuona kinya maketira turugurira ara through partnership yake na mwenda ithile itukuwa appreciate na itukuwa ngabana twenyume ku itukaritie na through ngwataniro ku na mwenda ithile batu akithitwa aukaria na Tigania West we karibu kimantu ya maingera okethira okienda kutubwithiria batu twenyume ku ende ngabana itukure bwa no ntu bwa ngwira tukone kiritwa na ni bwega ngabana turi amwe na uwe na itukwa appreciate yara yonthe utubwithiria mwathani akutharime unti na mantu amaingi.